channel Denny Agung Jaya. Teman-teman, kali ini kita akan mencoba sebuah alat terapi untuk sesak nafas, yaitu nebulizer. Ini kompon sangat portable ya, ini juga ada baterainya dan untuk sangat membantu ketika mungkin anak kita batuk berat dan kemudian sulit untuk minum obat, maka juga bisa digunakan dengan nebulizer ini karena obatnya bisa kita masukkan dalam cairan dan nanti akan dihirup ya. Tentunya debitnya khusus, yaitu untuk mengencer atau apa itu, untuk batuk atau sesak itu biasanya Ventolin yang menggunakan dalamnya adalah larutan NaCl. Ini dengan dosis tertentu yang telah disarankan oleh dokter. Kita buka dulu. Isinya semua. Jadi ini kompresornya dan ada selang, ada chargingnya. Sangat jelas sekali, nanti kalau di kardus mungkin bawanya bisa lebih mudah ya teman-teman. Ini on off nya, ini nanti kita pasang. Ini tasnya ya, belum bawa yang tadi, terus nanti saya katakan ya. Ya, ini obatnya, itu Ventolin ya teman-teman. Untuk nebulizer kandungannya NaCl 2,5 mg. Ini nanti keluarnya obatnya, jadi kita pasang dulu seperti ini di sini. Dan bisa seperti ini namanya. Ini untuk powernya, dia tidak pakai baterai. Dan colokannya
masukkan ke sini ya teman-teman, masukkan ke sini, kemudian obatnya tadi sesuai dosis juga dimasukkan di sini, tutup seperti ini, tinggal ada pengaturannya ya, 2 sampai 6 cc kencang. Ini kan keluar ya, seperti itu. Sangat praktis, ini bisa langsung uapnya langsung keluar, bisa dihirup ya. Oke, demikian tadi. Ini bisa digunakan di umpamanya kita di perjalanan atau jauh. Ini taruh sini ya. Sekali ini. Ini simpel sekali, ringkas ya teman-teman, bisa dibawa kemana-mana. Oke, ini tadi kita unboxing ya, compressor. Silahkan like, komen, dan subscribe channel ini akan lebih berkembang. Terima kasih teman-teman.